Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video kali ini menambah wawasan kita dalam beragama dan bermanfaat buat dunia maupun akhirat. Amin. Oke, selamat menyaksikan kajiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika Rasul diutus wong ben nurut. Sing biidznillah sing sifate wahyu, tapi nek sing sifate napa jenenge pendapat pribadi utawi hal-hal sing sifatnya duniawi ini masyhur Nabi nate ngendikan antum a'lamu bi umuri napa dunyakum urusan dunya Rasulullah. Cara gak ada BPKB pinter sampeyan to. Tetep pinter sampeyan. Carane utang, carane ngrayu pinter apa? Sampeyan. Ora usah sowan Nabi takok carane napa? Entuk napa? Utangan. Iku pinter sampeyan. Jadi Rasul sing sifate wahyu niku kudu dinut. Tapi ini sensitif sekali karena nanti orang-orang liberal atau orang-orang sekuler itu akan menganggap kita harus tahu kepastian mana yang Nabi wahyu, mana yang Nabi ro'yun turahunya pendapat Nabi. Ini berulang meskipun ini pahit tetap saya jelaskan. Yang paling masyhur itu dalam peristiwa Khandaq. Nabi sebagai orang yang sangat dekat dengan Allah yakin kalah karena melawan Ahzab. Dalam bahasa Quran perang Khandaq itu perang Ahzab. Karena mana Ahzab itu koalisi yang tidak normal. Tidak normalnya adalah normalnya orang Yahudi itu benci orang Nasrani juga sebaliknya. Nah, kira usah ngerasa dewean digedingi wong Yahudi mergo mestine normale kan waqalatil yahudu laisatin nasara ala syai' wa qalatin nasara laisatil yahudu ala syai'. Jadi kita ini sebetulnya mesti dapat teman karena kalau anti Yahudi Anda bisa berkoalisi dengan orang Kristen, kalau anti Kristen bisa berkoalisi dengan apa? Yahudi. Orang Yahudi. Makanya masyhur itu di polemik internasional Yasir Arafat pernah dikritik PBB gara-gara dia pernah keterucut tak angen-angen wong apik iku Hitler. Gara-gara dia musuh Yahudi barbar terus dia ngeling-eling jasane Hitler nali ngusir yang nopo Yahudi. Akhirnya jadi kebencian tuh karena dia sempat memuji nopo Hitler itu orko nopo ngusir yang nopo Yahudi. Makanya ini penting. Nah, Ahzab itu Nasara Najron, ya orang-orang Nasrani Najron. Dan Yahudu Khaybar dan musyrik Mekah. Tiga agama ini sangat-sangat berbeda. Musyrik Mekah itu tidak punya peradaban karena tidak punya kitab suci. Non ahli kitab, cara bahasa saya ini non semitik, tidak kitab samawi, tidak punya kitab nomor samawi. Musyrik Mekah. Sama Nasara Najron, sama Yahudu Khaybar. Ini tidak normal. Tiga kekuatan besar yang sama-sama saling membenci, tapi berkoalisi melawan sinten? Kanjeng Nabi. Makanya Quran tidak bahasakan Khandaq, nih bahasakan apa? Ahzab. Ahzab itu jamu Hizbin. Hizbin itu satu pasukan, nah Ahzab koalisi beberapa pasukan. Ketika Nabi yakin kalah secara teori ya Nabi cara saniki ketok-ngetokno mutawakkil. Perang kalah Allah ya, dan dinteni nang omah jare Nabi. Kalah Allah dinteni napa? Nang omahnya teng Medina, teng Yasrib. Anggap mawon Yasrib itu kan berarti kalau orang Mekah itu mau ke Medina. Sama tak dudono gione ya. Orang Mekah kalau mau ke Medina itu sekitar 460 kilo. Tulisan resminya di Kemenang itu 460 kilo. Nggih. Quraidah itu Bani Nadir, Bani Quraidah itu anggap saja sekitar dari Masjid Nabawi. Anggap saja sekitar 10 kilo. Ini penting nanti geografis ini, anggap saja sekitar 10 kilo. Nasara Najron ya anggap saja sekitar 40 kilo. Ya kisarannya seperti itu, kita anggap saja begitu. Berarti yang paling dekat itu Yahudi. Ya, yang paling dekat apa? Yahudi. Akhirnya Rasulullah Salman itu kan orang terpelajar karena dia memang sebelumnya orang-orang pinter dia. Tanya ya Rasulullah ara'yun turaka am wahyun? Ini pendapat pribadi atau wahyu? Jadi Rasulullah dengan Nabi ini pendapatku pribadi ya Kalau itu pendapat engkau pribadi, saya punya usul. Perang itu kalau mungkin kalah, itu jangan musuh ditunggu di rumah. Kita keluar. Dan kalau kita kalah, anak-anak istri kita bisa lari. Suatu saat bisa menggalang kekuatan. Dari Nabi, asabta kamu benar. Walhasil terus
Setelah keluar dari Madinah, Salman punya usul kedua, kita ini bangsa Persia. Kalau perang tidak imbang, itu bikin kontak yang asumsinya kuda terbaik kuat menculot. Ya asumsinya kuda terbaik gak bisa menculot. Dari Nabi ya asabda tidak apa-apa. Ini semua tarikh mengatakan demikian. Dan kita tidak pernah tahu mana yang Nabi wahyu, mana yang Nabi mimpi bali nafsi. Tapi apapun itu Nabi mesti nggak akan Nabi itu maksiat. Yang perlu Anda catat, Nabi tidak akan apa? Maksiat. Tapi kalau pendapat-pendapat konsep atau apa yang sifatnya itu pribadi, itu masyhur Nabi pernah ngendikan antum a'lamu bi umuri dunyakum. Sehingga kadang salah kaprahnya orang-orang zuhud atau kiai-kiai yang fanatik ittiba Nabi. Itu terus repot. Nabi ramar gawe, Nabi kan enggak buat gawe bank ya PNS. Sanut Nabi nganggur. Wah, yo mati tenan, Pak. Dari alasannya Nabi ora pegawe. Nabi ora pegang. Nabi ora tau ngrumat limusin, ora tau ngrumat apa sapi napa Brahman. Wah, oh itu sarap itu jadi wah. Mboten ittiba napa? Sarap. Ini mboten ittiba tapi napa? Sarap. Tapi bahwa ulama usul fikih itu memang berdebat apa Nabi itu boleh ijtihad. Ya boleh, Nabi itu orang pintar ya boleh ijtihad. Makanya ini saya pastikan ya. Anut Nabi itu wajib meskipun tidak ada wahyunya. Sampai Nabi membatalkan bahwa itu tidak wahyu dan kalian boleh berpendapat ala masyita. Saya ulang lagi. Jadi kalau tanggung jawab menghadapi pengiran. Kita wajib ikut Nabi semuanya, meskipun ada kemungkinan itu pendapat pribadi, sampai Nabi sendiri yang menjelaskan bahwa itu pendapat apa? Pribadi. Jadi Nabi dijamin pangeran wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tapi Anda juga jangan menafikan kemungkinan Nabi di pendapat pribadi itu goblok sekali, karena semua tarikh ada beberapa kejadian seperti tadi kayak perang Nawa Khandaq, ya. Yang paling masyhur Asra Badrin. Yang paling masyhur di ijma' ulama itu Asra Nawa Badrin. Itu jelas-jelas Nabi nyuwun sewu pendapat Nabi dibatalkan Tuhan. Nggih. Binasil Quran, nggih binasil Quran itu Asra Badrin itu kan. Istasyara Rasulullah Asra Badrin. Ana semoga Usara Badrin sami dalam sapa kalau enggak Asra kenapa Usara Badrin. Kata Rasulullah, "Gimana pendapat kamu Abu Bakar?" Yang saat itu ketangkap itu ada Abbas, ada Robi, Abil As bin Robi, mantule sinten Kanjeng Nabi, suaminya Zainab. Orang Arab apal jenenge. Wah, soalnya mulai tawanan apa? Badar serempet kiai amatir itu. Ah itu jelas itu. Beberapa ketangkep juga sebagian saudaranya Sayyidina Ali. Karena Sayyidina Ali yang Islam kan Ali sama sinten Ja'far, sebagian juga ketangkep. Abu Bakar, menurut kamu gimana ya Abu Bakrin? Itu keluargamu ya Rasulullah. Jelas ini penting karena makanya penting ngapalkan Abbas bareng itu keluargamu ya Rasulullah. Menurut saya si servis yang baik. Kalaupun terpaksa ya bayar fidah sing soro kekuatan tanah. Nanti fidah itu menjadi aset kita, ekonomi kita, kekuatan kita. Jadi mulai dulu sahabat-sahabat terpelajar itu duit itu penting karena itu menjadi aset kekuatan kita. Wong zuhud pintu ae semuanya duit ora penting. Mergo dene ra duwe. Semua tarikh Abu Bakar berpendapat disuruh fidah agar soro kekuatan landarannya kalau kita banyak uang, banyak tabungan itu jadi kuat. Iso mikir ora ngapa-ngop maksudnya. Ketika ditanya Umar, menurut kamu Umar gimana? Bukankah mereka yang mengusir engkau? Dan mereka paling bercita-cita membunuh engkau. Ya, kalau ketangkap ya tinggal bunuh ya Rasulullah. Itu kan Umar dari cara pandang mereka itu yang mengusir engkau, yang ingin membunuh engkau. Sekarang ketangkap ya rumusnya ya dibunuh. Walhasil Nabi itu menyetujui pendapat Abu Bakar. Pendapat Abu Bakar semuanya ke barter. Paling bayarnya mahal itu Abbas sama Abul As bin Rabi, suami ini Zainab. Bayar mahal. Sampai jadi peristiwa terpenting dalam sejarah ya, karena sebagian yang dibayarkan itu masih Khadijah itu masyhur ditara-tara sampai Nabi nangis karena Abil As bin Rabi itu karena uangnya tidak cukup pakai kalung yang dipakai Zainab di mana itu kenangan dari Sayyidah Khadijah dan Rasulullah ingat betul.
Ibarat iki wong ngleng nang jojo dari sapa Nabi ranggawani mas-masan anake lho. Beda tobat wong jojo. Dari sapa Nabi lawaran koyo kowe paham ya. Maksudnya nak melarat terus aja paham. Iku wis jelas niku Zainab niku nebus niku ngangge kalung sing saking tiyang sepuh. Jadi rasa protes, biasa wae wong tareh bawa protes. Alhasil terus Umar pendapat demikian. Tapi Allah itu, ya Allah nih. La yus'aluna amma yaf'al. Allah itu membatalkan pendapat Nabi dan Abu Bakar. Masyhur sampai. Tapi cara membatalkan Tuhan itu tidak pakai amar, tidak pakai perintah, pakai kalam khobar. Jadi itu maka nali nabiyin ayyakuna lahu asra hatta yutina fil ardh. Terus setelah itu domirnya pakai domir mukhatab jamak. Turiduna aradud dunya wa wa yuridul akhirat. Tidak bisa dalam Asra Badrin itu mumpung menang dan pertama kali menang, ya mumpung menang dan pertama kali menang karena perang Badar itu pertama kali perang yang serius ya. Nah perang-perang liane kan buatan jadi perang, makanya penanggalan Quran rata-rata awal perang dimulai perang Badar. Padahal ya mestinya ndak itu kalau dalam tara itu ketiga sangat saja nomor 1 yang paling masyhur. Maka nali nabiyin ayyakuna lahu asra hatta yadkhina fil ardh. Orang pantas Nabi untuk tawanan, kemudian dia tidak bersikap keras. Hanya karena kalian tidak, kamu deh, kalian turiduna aradud dunya. Kamu hei para sahabat, para orang mukmin turiduna aradud dunya. Bukan turidu tapi turiduna aradud dunya. Karena Nabi itu ya, makanya rata-rata kiai sekarang gitu. Kiai sekarang itu kalau senang duit kan gak pantas. Tapi nak orang usul rumus duit, ya meneng ae. Mergo yang penting paham. Tapi rasa melo-melo. Iya iku melo-melo ngumpul apa duit. Lho enggak, Nabi kan ndak ikan ikut usul, sing usul kan Abu Bakar, sing dihitung-hitungan detail kan Abu Bakar. Kowe ora iso muni, lho tapi kan Nabi enggak iso, kowe ora rasane dadi kiai, paham. Di kiai itu kan menampung berbagai pendapat. Timbang pendapat ra usah nabung tawakal, ambek nabung go kekuatan Islam ki milih ndi kira-kira. Misale kita di kiai. Ana santri zuhud, kere pengalamane traumatis wae nggih. Traumatis. Terus duwe pendapat, mpun aku wis ra usah nabung sesuk ra sesuk. Sing sitok santri muni njuk nabung tapi tujuane li izatil Islam wal muslimin. Cara kowe dadi kiai milih. Mboten jawab mon. Dua. Milih kedua kan betul. Toh li izatil Islam wal muslimin. Sing iki pendapat zuhud trauma mau nggih pengalaman apa trauma. Abu Bakar itu tahu betul. Abu Bakar sebagai donatur Nabi dia tahu betul. Hijrah yang membiayai saya. Bilal merdeka wong zuhud itu sing biayai ya aku. Iso Bilal zuhud nak ra ditebus. Abu Bakar. Nak wong zuhud itu udah langsung Bilal sing biayai sapa goblok sing biayai. Ada donature. Ono donature, gak iso ngembangno zuhud. Lalu kalau nanti ziarah teng Bilal teng Jordan, kok mati Abu Bakar riyen. Spontane pokoke kalau mati kai sampeyan tidak dengan dia lagi mati kai Bilal. Padahal ning ngarepe Bilal. Ning ngarepe makom sinten? Kok tak pikir Bilal lah ya ora ikhlas nak. Kula langsung nopo? Mati kai sinten Bilal. Ini penting diketahui. Makanya turiduna aradud dunya wa yuridul. Sawwa azizun wa hakim. Terus ayat itu, laula kita buminallahi sabaqa. Sabab ngeten. Umpama mat ora tak tulis ning Lauh Mahfuz. Peristiwa Asra Badrin dadi sejarah. Kowe tak salahno. Tapi akhirnya Nabi disalahno mau separuh tok. Bariku dadi peristiwa penting. Mergo barokah Abbas ditawan, barokah Abu Rabi bin As ditawan dan beberapa saudaranya Sayyidina Ali ditawan. Kayak keluarganya Sayyidina Ali ditawan. Itu terus di situ ada dialek. Ada dialek besar-besaran tentang kebenaran Islam. Ini disebut ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum minal asra iya alamillahu fi qulubikum khairan. Sing perlu catatan kaki iya alamillahu fi qulubikum khairan. Mesti yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir. Sayyid Abbas itu wong sing mulai cilik Rasulullah ku yakin nak Muhammad itu nabi. Tapi dene mau ngakoni Muhammad nabi doang. Mergo dene wong terpelajar. Bapaknya Abdul bin Abbas. Sehingga ketika Nabi diusir sama Mekah dan harus hidup di lereng gunung Syib Bumina. Kalau nanti tentang mereka tentang Syib Bumina. Masyhur kan Nabi nanti urip teng apa? Syib Bumina. Ya makanya semua Islam itu sejarahnya teng Mina. Makanya haji itu paling lama teng Mina.
Di Mekah itu hanya tawaf ifadah sama sa'i. Nah, teng Mina mulai tanggal 10, 11, 12, 13. Misalnya nafar awal mawon terus iki masuk 3 hari kan 10 Jamratul Aqabah terus 11, 12, 13. 4 hari. Nabi urip teng Mina. Lah urip teng Mina ini terus kemudian dalam sejarah ketemu pemuda-pemuda Yasrib. Ini disebut Aqabah Ula, Aqabah napa? Saniyah. Paham ya? Niku teng putih Aqabah itu napa? Mina. Nggih Aqabah itu napa? Mina. Mane cara dibak bagian dibang gawalanal ma'la wa khairu mina. Dadi iki bang wong duwe Mina iku bang. Wong kaji saiki pintu-pintu, Mina ora dijiwahi, mergo ora awar Ka'bah. Iya wong pintu. Nabi ku tau diusir kok Ka'bah, uripe teng pundi? Mina. Dan terang lo ora kena ana jamu. Amen ada dari salat di haram kayak 1000 napa? Salat kandhani sapa wae. Niku Said Abbas menderek. Atas nama Bani Hashim meskipun dia belum Islam menderek baturi Nabi tebuti. Aku paham ya? Dan semua perjanjian dengan pemuda Madinah itu sing nanda tangani sing ngasih Said Abbas. Padahal dia dereng napa? Islam, cara lain. Makanya disebut iya alamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. Kalau didono ceritanya singkatnya, kan sampai diutang jasa sampai saya Abbas meskipun zaman itu belum iman. Ketika pemuda Yasrib, zaman itu namanya masih Yasrib, karena tahu Nabi dilukai, disiksa di Mekah. Kemudian pemuda Yasrib itu ya sudah ya Rasulullah, engkau pindah saja di Madinah, Yasrib. Makanya bahasa nama Medina itu zaman itu orang Medina gitu sih nopo Yasrib. Itu pemuda-pemuda Yasrib ditanya, kenapa kamu tahu kalau Muhammad Nabi? Makanya berkali-kali saya itu yang ngerasa utang jasa belum Yahudi. Jadi saya ini pemuda Yasrib terpelajar. Tiap perang suku, Buas misalnya perang suku di Yasrib, itu pasti orang-orang Yahudi itu istansoru bin Nabi akhir zaman. Setiap kita perang dengan orang Yahudi, pasti mereka itu corone tawasul dengan Nabi akhir zaman. Dan itu Muhammad. Layas bikuna. Maksudnya jangan sampai orang Yahudi disi kita. Malah dia bermati-matian buru Muhammad seterusnya disi orang Yahudi. Meskipun akhirnya rugi juga orang Yahudi rakyat susu boleh Muhammad. Tapi apapun itu informasi awal diterima dari orang apa? Dari orang apa? Yahudi. Macam alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ora ono nek Quran wong Muhammad ya luwih roh Nabi Muhammad ora ono dise ora roh tenan roh ya anut. Paham ya? Lah itu Said Abbas secara dialek itu unik. Ngendikane ngaten. Anda orang Yasrib betul mau menjaga keamanan Muhammad, masih jangkar deh. Orang-orang Ansor itu yang nanti suatu saat jadi Ansor. Di situ ada Sa'd bin Ubadah, ada Miqdad bin Aswad, ada beberapa anaknya sinten Afra itu. Sing suatu saat nanti yang membunuh sinten Abu Jahal Muawiyah bin Affan. Kalau niku lama sampai wis parah tenan. Apal jenenge artis, apal jenenge sahabat Ansor. Aku jarang kan tak sebutno jenenge sampean tobat sithik-sithik, Bang. Wong kok apal jenenge wong sugih tanggane, ora apal jenenge sahabat. Padahal tukang tawasul. Yo napa Habib rapal pantes ora tukang nopo? Tawasul. Jadi mun tukang tawasul tapi akhirnya ngaku wali lokal. Wali lokal yang mustalah pale loro. Walhasil ngerkono cerita balik diundang khol. Neng desa iku kurang ana waline. Lah terus kok koalisi mengke kok terus gitu. Daripada diane mengke wae kok terus keriyen mergo ono tren, mergo ono. Sing cerita kula lu balik ke. Masuk zaman akhir. Zaman akhir. Lagi bet golek no maksudnya lagi golek. Ya ono tunjuk. Kira usah nuduh uang terus kok paham ya. Walhasil saya Abbas ngendikan orang-orang Ansor itu tersinggung. Ya Rasulullah izinkan saya menghujat orang ini. Maksudnya kita ini tidak terima mau membeat kok dihalang-halangi. Terus saya Abbas ngendikan itu pamanku, kamu harus berbuat baik sama dia. Walhasil saya Abbas ngetokno pinter.
Orang-orang ya maksara Yasrib, orang-orang Yasrib. Kamu melihat Muhammad ini kan masih ganteng kan? Masih. Sehelai rambut pun Muhammad itu enggak pernah jatuh, enggak pernah terusik. Bahkan wajahnya enggak pernah tersentuh oleh musuh-musuh. Karena kita bangsa Quraisy, punya peradaban, punya etika. Bukan kayak apa bencinya orang Mekah sama Muhammad. Karena mereka punya etika suku, mereka menghormati Muhammad. Ansor mulai meriang. Islam ini kan yang kita lupa. Kenapa Nabi dipilih dari suku Quraisy? Suku Quraisy itu punya etika yang sangat-sangat baik. Abu Jahal kok gedenge Nabi Muhammad Abu Lahab. Orang langsung mata ini. Mereka mayoritas, Muhammad minoritas. Paham ya? Karena mereka punya etika. Ini bangsa saya ini Quraisy. Wong ape mata ini nyekel kok pamit. Pembunuh Indonesia ra ono ngono lho, paham ya? Nabi Muhammad ra urip ning Indonesia, orang langsung mata ini. Lho mesti sampean mikir lho, kaya apa gedenge wong Quraisy mbek Nabi, tapi ape mata ini kok ora 13 tahun Nabi te Mekah. Dihitung dadi nabi ya. Nggih. Ape mata ini penyekel pamit Abu Thalib. Abu Thalib kita ini orang Quraisy, wis risi omongane ponakan. Monggo piye kok serahno barter ngono iki. Apa ke takok ponakan aneh-aneh ku nang njuk rapi ta rabekno. Nah aneh-aneh golek gerakan golek duit, tak kei apa? Duit. Orang Quraisy itu punya etika. Jika gak ada sejarah, Nabi sehelai rambut pun jatuh. Makanya orang-orang Yasrib dibilangi, kamu tahu kan, Muhammad itu utuh semua. Kenapa kamu ajak ke Madinah untuk Yasrib untuk cari perlindungan? Dia di sini utuh, gak tersentuh sama sekali. Itu hebatnya orang Quraisy. Akhirnya orang Yasrib mikir kan, iya. Akhirnya dia udah bener ya, nyatanya memang utuh tenan. Ya plus Nabi dibawa wajib dibawa orang baru ya udah dibawa barang ke Saul fi qulubil ladina kafaru lan apa yang ngenteni maca hizib nasor jadi selain etika Quraisy itu memang tapi yang disebut Quran memang etika Quraisy dan itu etika semua kaum berperadaban. Makanya masyhur ketika kaum Nabi Syuaib gedeng Nabi Syuaib walau la rohtuka la rojamnak. Jadi walau rohtuka umpama ora eling keluarga besar la rojamnak mesti kita rajam. Wa ma anta alaina bi azal nak roh kowe gak tak pikir ya tapi roh keluarga. Nah, lane kena ana ulama bahwa keluarga besar ulama kayak kudu ikhlas wis-wis kuna-kunane Nabi ku kok keluarga besar. Ulama rata-rata kok keluarga besar. Kok jagani nak kontroversi gak langsung takobal takobalnya. Kamu wis kunane. Kowe kudu ikhlas dong. Nabi-nabi dhisik walau lah rotuka la rojamna. Saiki wong do kasut. Kan iki dadi kiai aku ora dadi kiai. Ya jajal se, maksudnya jajal se kiai. Prestasimu mbek musuhmu akeh ndi, Pak. Wis ngono sunnahe pangeran ngono walau la rotuka apa? La rojamna. Paham? Nabi selamat. Mergo wong suku napa Quraisy. Wis suku Quraisy sangka suku terbaik niku Bani napa? Hasyim. Inna wa ikhtara min waladi Ismail bani Kinana wa ikhtara min bani Kinana Quraisy wa ikhtara min Quraisy bani napa? Hasyim mustafani min bani Hasyim fa ana khiyarun min khiyar. Jadi orang auladi Ismail diseleksi yang terbaik Kinana terbaik ini terbaik, yang terbaiknya terbaik bani napa? Hasyim. Terus fa ana khiyarun min khiyar. Saya ini dipilihkan dari sekian pilihan. Koyong, artinya Said Abbas itu berjasa betul. Karena akhirnya orang Ansar terus memberi porsi lebih. Saya berjanji nanti Muhammad Rasulullah setelah di Yasrib tidak sekedar selamat, tapi Islam itu maju. Takbir. Bahkan kita akan memberikan semua harta kita, semua yang milik kita tak kasihkan dia. Untuk izatil Islam dan muslimin selamanya. Tapi sahabat Ansar orang balik, jadi orang memilih izatil Islam dan muslimin. Orang gantinya ada seperti itu, sekampangannya ngoten iki. Apalagi kan pinter bener kok. Semua ini demi izatil Islam apa? Sing jaya dekne. Islam itu pancet ta. Walhasil setelah di Yasrib, Nabi sebagai orang ngenger ya, orang merantau ya, sungkan beliau minta hidup di Bani Najjar karena keluarga besar beliau. Yaitu Sayyid Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Ibu Sayyid Abdullah niku perempuan sange Bani Najjar. Makanya Sayyid Abdul kapundhut teng Abba wa kana qad istaza bi aqwalihi li Bani Adiyyin min Thaifatin Najjar. Terus Sayyid Abdullah gamane gak ada ibu, keluarga besar ibu Sayyid Abdul saking napa Bani Najjar.
Nggih, gamane tiyang napa Yas? Jadi Nabi minta nempat di keluarga ibu. Ana kiai Jawa sing alim-alim rata-rata depanati keluarga itu nggih normal. Riyen sing rumah Nabi di keluarga nopo ibu. Dadi nasab kok bapak, tapi wong ora oleh lari keluarga ibu. Buktine Sayyid Abdullah nganti kabundut yo pas menjenguk akhwal itu keluarga saking nopo ibu. Walhasil akhirnya Nabi di rumah tiang nopo Bani. Pertama sing wakaf beberapa gitu yang Bani. Walhasil Nabi di rumah tiang Medina. Dipimpin Sa'd bin Ubadah, wonten Sa'd bin Mu'ad, sing suge-suge kongane Abu Talha, Abu Ayyub napa, Al-Ansari orang-orang behep, orang-orang kaya. Ngekeki Nabi ku kesuwene iku dienggo masjid, paling mau pirang hektar, dienggo daleme Nabi pirang hektar. Terus wong Ansar iku sowan Nabi, serentak, wong suge-suge. Semarang anut maksudnya, Pak, orang malah duwe kan kayak iso wakaf. Semarang anut ya Rasulullah, ini tidak lagi Yasrib. Hadhihi Madinatuka ya Rasul. Ini kotamu. Khud masyita. Wadak masyita. Wa ma akhudna minna ahabbu ilaina mimma ta'ala. Mumpun Nabi dunya teng Madinah dengan pak sedanten. Niki terserah jenengan. Niki Madinatuka. Ini kota engkau, tidak kota kita lagi, ini sudah kota engkau. Dan yang engkau ambil lebih kita senangi ketimbang yang engkau tinggal. Semenjak itu disebut Madinatul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Islam barokah nganti saiki barokah wong lomo. Saiki Islam disebut yang medhit-medhit. Wah, lagi taqabbal wa minna minkum taqabbal. Jadi wis alamat kiamat wong Islam disebut yang wong napa? Medhit. Ya sekarang usah protes wong kiai ini ra nabi wae, paham kan? Mungkin kesunatannya ya medhit. Paham ya kesunatannya mungkin ya medhit. Paham. Tapi medhit kok warani sunat yo keliru. Lah tapi kiai kok arep-arep dilomani koyo nabi ya kiai bento. Ora nabi. Wong ra masuk kok yo arep-arep dayana. Nah, wis biasa wae. Salam ya. Salam. Jadi dari mulane nganti sakniki jenenge Madinatu Rasulillah. Ora Madinah tok Madinatu Rasulillah. Bahasa resmine mboten Al-Madinah tapi Madinatu Rasulillah. Terus sing darane Madinah iku kota. Wempot akhire Nabi sugih kan ning Kuba lagi pirang dino masjidé serasa sedeng pindah dengan Masjid Nabawi. Wong kabeh wae. Paham ya? Cepet ora kesuwen ngrayu kaji ben wakaf. Wah, ya ora sida dadi kiai lho kesuwen tenan, ngoten kesuwen tenan. Terus sangka Masjid Kuba digoni beberapa saat. Ketok ra cukup pindah teng masjid niku. Cukup. Wong Peru kawasan-kawasan Masjid Nabawi sono ayat ulan tanah lu piro hatta tunjiku. Di tanah-tanah yang paling lok, paling bagus semuanya diwakafkan. Ampun, suka. Baru kayak suka itu tiang Yahudi terjepit. Akhirnya mulai menyingkir saking Medina. Saking Medina mulai terdesak. Akhirnya koalisi dengan musyrik. Lepas koalisi ini pentingnya akal. Ini rumah orang tenan. Nu'aim al-Asyari ini pokoknya tiang ini pentingnya akal. Kalau balik malah yang perang Khandaq, sama ngerti silsilah. Bareng perang sudah beberapa hari gak menang gak kalah. Perkara ini tiang kafir gak iso merangsek ke pasukan apa? Muslim. Orang Muslim juga tidak cukup kuat untuk menghabisi tiang. Masyhur Nabi ngendikan innal harba khitah. Perang itu mesti ono ngakali ini. Orang bodoh nih, perang itu kudu ono ngakali. Ngakali itu ya cerdas. Walhasil nu aku ngerti, walhasil cara saiki dino nopo? Saiki dino Rebo. Sesuk Kamis. Kamis Jumat. Jumat sore kira-kira sampai Jumat sore. Ngomong Yahudi diparani ambek sahabat atau sing cerdas. Parani. Ya masyarakat Yahudi. Dia sudah Islam. Tapi kaumnya tidak tahu semua kalau dia Islam. Nyatanya Rasulullah ngendikan ya sudah teruskan ikhfa kamu harus terus nggak ketahuan Islam kamu. Lakukan sesuatu untuk kemenangan perang ini. Soalnya terus sahabat tadi, wah nah itu pinter kalau, itu urusan pulau ya Rasulullah pinter. Mungkin biasa bodoh nih bergerak. Ujung-ujung dia namanya pinter ya. Kan ini bensin juga goblok beda mari. Wah, bela Islam kok modal lo goblok. Ya nak zuhud bener apa-apa. Sing urusane ora bener.
Terbukti keluarganya ada trauma berarti ra bener to. Terusno. Lha nek trauma terus barokah manfaat mergo zuhud ra apa-apa. Terusno, nek ana pokoke nek ana buktine terusno. Nek ana traumane lereni. Walhasil terus marani teng ya masyarul ya. Kowe koalisi mbek sapa? Ya mbek kafir Mekah. Kafir Mekah suga-suga pinter-pinter. Kowe ku cah pinter. Perang ini bisa saja dimenangkan Anda dan koalisi Anda. Tapi sausé menang, wong kafir Mekah ra yo mulai wong di omah. Kowe tetep ning kene tangganan Muhammad dia biji. Tadi cara geografis perkarane nanti kok penting. Paham ya? Wong Mekah bar perang mulai, iku mulai. Bar perang menang iku mulai. Sing tangganan Muhammad tak tetep kowe. Mesti dendame, pelampiasane dendam asal Muhammad ning kowe. Kowe kebodohan. Mikir ya, wah iya, maksudnya bener juga. Jadi perang ora juhud tok, ya ana akale, paham. Paham ya? Ana siasa, ora men wacana hisab ae, paham. Ana akal. Bener tobat wong sampean tawakal tapi ora modal, jar males mikir. Wes akhirnya oke, jadi mulai mikir, wah yo keputusan. Wong musyrik diparani. Wong Yahudi ora ngarah, gelem perang tenanan. Nek ora percaya, perang iki wis suwi ngeteni, jak perang sesuk. Mergo dhek ngerti sesuk tetep bener Yahudi ora gelem. Wong musyrik ku bento-bento piye? Artine ora roh wong Yahudi ora setumo, kaya dukun pijet tak setumo. Alhasil ketuane wong musyrik metu itu kaya piye perang sesuk ojo perang kok. Wong jeneng tenanan jajal lah wis. Akhire bener kuwe jebule ora gelem tenan. Dadi ora ono critane dunya kuwi mesti ono tawakal ono akal. Agama iki di kaum yakin, di kaum ya tafakkur. Wis kabeh ono hitung-hitungan. Saiki wong anggere seneng tawakal terus gak mikir, anggere seneng mikir lali tawakal. Lha padha pintu ni fas ya anu padha pintu. Syarat kategorine napa syarat. Tenang. Akhirnya saling curiga, ya, napa? Tiga kekuatan itu saling napa? Lah Nasara tentu sama seperti Yahudi karena sama-sama nanti akibatnya tanggane Kanjeng. Coba bayang no 460 kilo zaman itu. Paham ya? Barang mulai rakyat bar mereka itu nak bermenang mulai. Mesti pelampiasane dendam ning kuwe sekat. Yang parah kan? Itu disebut waqad makaru makruhum wa inna Allahi makruhum wa inka namakruhum lidazula minhul jibal. Wong kafir mbok pinter apa rekayasane, Allah luwih pinter rekayasa. Wa inna Allahi makruhum wa inka namakruhum lidazula minhul jibal. Senajan to rekodayane wong kafir ku koyok-koyoke iso nggusur apa gunung. Tapi piye mereka ra pangeran, tetep kalah ya. Tapi pangeran tetap ngekei ruang tiang-tiang zuhud wae. Cara lahir yo Pak Arsalna alaihi beriha wa junudal lam tarawha. Lha sing diwaris. Jadi wae macam-macam. Ono maris sing bangsa kekuatan nggih, maris sing kekuatan apa? Pokoke akhire wong azab dilululantakan ya ayat itu ora iku tok. Ya ana ayat riha wa junudal lam tarawha. Tapi ana ayat waqad makaru makruh wa indallahi makruh. Lewat akal makruh ora. Wa ingka makruhum lidazula minhul jibal. Mulane ngikhfaqno Islam ku ulama-ulama ning gone negara kafir darani oleh mergo berkali-kali dalam sejarah Islam wonten tiyang sing ngikhfaqno napa menyamarkan napa Islam. Sing paling masyhur ya kafir Mekah. Sampai Kanjeng Nabi para sahabat ra pirsa nek iku wis Islam. Disebut walau la rijalum mu'minuna wa nisaa'um mu'minatul lam ta'lamu. Lam ta'lamu mergo apa? Mereka melakukan ikhfa. Paham ya? Lho momone makalah nek ngetone orang ngetone Islam tetep konangan kan? Paham ya? Paham itu, jadi kuno itu. Mulane Said Abbas niki dadi sejarah. Akhir wau Nabi cara lahir disalahno Allah mergo nrimo hidayah, tapi Allah maklumi mergo iku wis ngono iku ditulis nang lemah. Akhire dadi sejarah ya ayyuhan nabiyyu
Qul liman fi aydikum minal asra ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum. Tenan saya Abbas akhirnya nebus awal. Tebusane wis selesai kabeh dene bebas terus masuk Islam. Nabi nangis getun perkara wis kadung napa-napa tebusan. Dari saya Abbas aku wong terpelajar sampai aku ngetono Islam mergo dianggap aku wedi bayar napa tebusan. Lah maksudnya cara saiki men kowe kok ora Islam zaman durung entek ngamek donyane. Sakniki wis kadung donyane jinan entek kok lagi masuk Islam. Aku Islam semulai dhisik. Tapi aku mau Islam perkara kok wong nyangka aku wedi bayar apa tebusan. Iki tak kekno pangeran kabeh. Tak kekno kabeh. Tak kekno kabeh nek pancen atiku bener, wis kok digenteni pangeran. Jadi Sayyid Abbas itu wis ditawakal. Tenan wis masyhur suatu saat ana perang ana ghanimah Qamalul Bahrain. Iku Sayyid Abbas kon njupuk emas mbek Nabi sae ra sedeng, sak jobe ra sedeng. Sampai Nabi ngepekno serban kon ngadai. Nah, itu terus Sayyid Abbas nangis. Allah wis memenuhi satu janjinya. Aku berharap janji kedua juga dipenuhi. Terus saiki yu'tikum khairam mimma ukhidha minkum. Engko donya sing mbok tokno kanggo tebusan. Allah janji ape digawe sing luwih akeh. Artinya secara finansial sing tak bayar nang Muhammad saiki aku entuk sing luwih akeh. Karena sing kedua waya-waya laku. Paham? Lah iya kan yu'tikum khairam mimma ukhidha minkum. Nak kowe atimu apik tenan mesti engko digenti pangeran sing luwih apik mimma ukhidha minkum dari yang sudah diambil. Plus waya lan disepuro. Mulane iku nunjukno kiai nak tuwek-tuwek kok sugih blegedhe iku ora ngulangi kemungkinan disepuro. Kowe saya tabel janjine yo dikeki luwih akeh, yo disepuro. Tapi wong zuhud hasud nek ono sugih sawane ra disepuro. Nek dene mlarat disepuro. Yo ora ono ayat niku yo ora ono. Wong ayate nganggo wawu limut lakil jam'i. Jadi mungkin. Paham ya? Paham ya? Tapi nek zuhud terus ora apa-apa. Tapi sing di ilmu ini, paham gini kok? Karena masyhur saya tabas, tapi kabudut pas sepuh-sepuh ayat itu turun dengan aku. Allah wis buktekno sing satu iki rupane yu'tikum khairam mimma ukhidha minkum. Aku berharap lan sing kedua wa yaghfir. Lan kula nanti cerita pas ngaji temu iki kula te kanca anak kiai, sekutu kiai sugih berdua ning Jogja. Mletene ra karuan. Sugih tenan, yo mletene ra. Aku kula yo hormat ngerti dene wong alim di wong waras di ngerti dene. Sisa-sisa ilmune kok mbah-mbah iki ono. Apa kok ilmu putune kiai kok berdua. Yo duwe wae. Boten ngatus kula banding sampean juga kok angel nyontone sampean angel. Kula cara dekne melarat ora apa-apane. Alasane dekne. Anak kiai kok berdua apa syubhat apa itu? Pak Baksa sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khabithan fatadhu. Orang ini sudah berdoa, sudah bilang. Saya sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khabithan fatadhu. Kalau rezeki saya buruk, khabith, enggak benar fatadhu maka bersihkan terus. Oke kok yakin? Yakin tuh Bapak. Aku dhisik wis melarat. Kan qalilan wis fakasir. Jadi dia indikasinya sudah banyak. Lalu sampai ora berak kalau itu kan sampai akan indikasinya belum ada. Belum terbukti. Hanya setelah sampean duha kan qalilan belum fakasir. Paham ya? Mau makduman ya makduman kan. Nah dia itu sudah beberapa indikasi terbukti. Maksudnya duit wis akeh berarti kaulilan kan wis bakas. Makanya saya juga yakin kalau khobisan ya sudah patah dulu kalau kurang ajar. Berdasar no indikasi. Paham ya, jadi sampean kudu terus nopo masalah taat dengan Nabi anggap mawon wajib total ki sampean kudu yakin. Cuma sampean aja mungkiri dawuh ulama tarikh piye-piye liyane al-mansus fil Quran, kula baleni malih liyane al-mansus fil Quran. Ini ada beberapa istilah Nabi yang diluruskan juga. Tapi kamu jangan mengatakan Nabi salah masyhur. Dikaitannya ulama mimpi hasanatil abrar sayyi'atul muqarrabin. Masyhur, yang paling masyhur ya peristiwa Asra Badrin nggih. Terus abasan apa? Wa tawalla itu kan jelas istilahnya Nabi diluruskan Tuhan. Ya, Nabi jelas ijtihad ana tamu wong melarat terus
Santri permanen ora usah disambut. Tokoh-tokoh Quraisy nak menawa disambut gelem Islam. Secara istihad kan benar. Tapi Allah nganggep enggak usah ngono. Islam itu harga diri ora perlu ngono. Akhirnya jadi napa abasa wa tawalla anjawut. Ya artinya itu kan bukti ada juga istihad Nabi yang diluruskan Tuhan itu. Artinya kalau sampai yakin semua istihadnya Nabi mesti wahyu kan berarti enggak ada revisi kan? Nyatanya beberapa juga diluruskan. Pemimba bi hasanatil abrar sayyiatul muqarrabin. Jadi hasanah menurut abrar, tapi menurut muqarrabin dianggap saja. Bukan saya hanya dianggap saja. Itu masyhur dikaitan. Paham ya terus. Ya sampean kudu ngerti ngene. Mulane masyhur ana hadis makun tu ansa walakin unassal yasun. Aku iku nabi, mestine gak lali, tapi diparingi lali. Ben dadi sunnah. Lan kan ada kiai ngono, aku dadi kiai. Ya ora pantes utang, paham nggih? Tapi ditedir utang kok pantes-pantesan dadi menu. Tapi kok permanen. Nah, gue pantes-pantesan ora usah napa? Permanen. Wong gue pantes-pantesan kok napa? Permanen. Nganti mati ora bisa apa? Nyaur. Iku ora pantes-pantesan ngono apa? Permanen. Jadi makun tu ansa walakin nassa liasin. Jadi jelas wa ma arsalna min rasulin illa yu'ta napa bi'idznillah. Ini makanya memiliki Imam Suyuti nafsiri bi'idznillah ay bi amrihi. Karena ada sesuatu yang mungkin madzanul ijtihad nggih, tempat-tempat napa ijtihad. Kalau di situ data kita tidak pernah tahu. Kalau tidak tahu ya al aslu ya taat nggih. Al aslu gitu apa? Taat. Masyhur terutama Abu Bakar ngusur apa paham lah semangkal-mangkal sithik rata-rata karo sithik sedawe Nabi tetep ra cocok. Kan nate debat kanjeng Nabi yang kadang ya aneh. Nabi nate ngirim pasukan yang sangat-sangat strategis kon mimpin Usama bin Zaid. Usama kira-kira yo kakek Hasan Sidik. Sangat tahun 10 tahun. Ono Abu Bakar, Umar, yo ono sahabat Khalid bin Walid cek urip. Yo dene iso Usama sing dhuwur kok dadi panglima iku. Wis ra pas akal terus. Hasil sahabat samina wa ta'ala. Hasil suatu saat Rasulullah intaqala ila rafiqa ala ngarti nabi kabundut. Pertama yang dilakukan Abu Bakar tanfidu jaisi Usama nerusno kok apa kontingen sing dipimpin sinten? Usama. Abu Bakar sing nuntun-nuntan. Mergo piye wae saiki Bang. Sama sungkan betul. Kula mawon ya khalifah Rasulullah ora kowe panglimaku. Paham ya? Ibu nunjukno sahabat itu cocok ra cocok. Maksudnya cara akal ya nak. Cara akal ya nafsunya sahabat ya cocok kayak cocok ra cocok cara akal ya samina apa? Jadi kadang Nabi itu metu niki teng mriki. Paham? Tapi baru kayak Abu Bakar nurut ning Kanjeng Nabi, sahabat yakin gak mungkin Abu Bakar yukhalifu amra Rasulullah. Wong sing ra masuk akal wae ditutup. Ya sing ra masuk akal wae. Ora masuk akal iku nunjukno betapa loyale Abu Bakar. Karena masuk akal pasukan penting dipimpin. Adile. Buaye makane. Nek Zaid bin Haritsah niku sama isih bin Zaid. Wes bayangno cilik. Wong kenane sahabat itu roh anak Nabi nyisi beli sinten? Usama. Jadi terkenal kan Usama hibbu Rasulillah. Ora ana sahabat dilakoni hibbu Rasulillah kan sinten? Usama. Itu Usama itu bin Zaid. Zaid itu tahu jika anak angkat Kanjeng Nabi. Terus dibatalno pengira. Masalah nasabe. Tapi Nabi jek agak. Sehingga angger wong lu roh kabeh angger Hasan dipanggo ning pupu kanane Nabi, Usama ning pupu kiri. Wong paling sering mbek Nabi yo Hasan sinten Usama. Dari ngenten Husain iku yo Usama. Orang Jawa sampai uang darani gula kopi tok putih ganteng sitok ireng. Sama itu nak umbelan. Aisyah pun ngisi rapi, mergo ora anae. Ora anae gak ganteng. Aisyah betul dek nek ra gelem jebule Kanjeng Nabi sing ngisi. Cek mulya nek umbelan perkara. Masyaallah. Ya apa tidak itu wis koyo ngono Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhlaknya. Ya wis semua. Lah zuriya Nabi sing alim-alim do anu. Lane kathah zuriya Nabi jenenge Zaid itu anu mergo dhisik Zaid piye wae kesayangane Nabi. Ane di antara Nabi Zaid bin Ali bin Husain bin Fatimah tas. Paham ya? Suatu saat jadi madzhab nopo Zaidi. Zuriya Nabi jenenge nopo Zaid. Zaid itu menang piye wae dhisik ana wong sing disenengi Nabi jenenge Zaid.
Saiki jeneng Zaitun nasib elek ning laku. Ya Zaitun roh itu Zaitan lumayan kadang dorok tuh Zaitan. Iya nak terima roh itu jan netral. Dorok tuh oh, itu cara kowe ketemu wong si Aziti ya, iya kok imamku padha tak dulu. Imamku apa? Tak dulu. Aja itu nek tak bem yo, cek netral. Roh itu Zaitan netral. Oh, kadang-kadang contohnya mutaati ku dorok tuh apa? Zaitan. Ana contoh liyane akan nek mutaati misalnya akrom tuh Zaitan ayo kena. Yo sakit contoh kan kabeh dorok. Ya tapi kita tidak orang Zaid sing iku. Paham ya mulane sampean kudu anut apa sing dibahas Quran. Piye-piye Sayyid Abbas iku dadi sejarah ning Islam. Jadi dene bela Nabi mulai zaman dereng Islam. Lan Nabi ngendikan Bani Hasyim wa Bani Muthalib sayun wahid. Jadi padha-padha Quraisy sing dianggap sak perah iku namung Bani Hasyim mbek Bani utamanya saya akhirnya wala-wali zaman Islam nanti dipimpin Bani Umayyah. Ini ketika Sayyid Hasan nyerahno pemerintahan teng Muawiyah akhirnya jadi amul ijtima. Sayyid Husain nolak mergo saiki Isra Muawiyah tapi sinten Yazid. Jadi gak salah paham. Sayyid Husain kok gak niru Sayyid Hasan ke goblok. Sayyid Husain puture Nabi ya wong alim. Masalahnya saiki gak Muawiyah trimo sinten Yazid. Yazid itu gento. Dua Yazid nih. Cilik Yazid itu nak mangan apa dipangan. Sampai Sayyidina Umar zaman Sugeng, nak Yazid waya mangan aku undang. Kok mangan masak apa dipangan. Wah, barang mangan pe Umar, ape mangan menu kedua dicekel ke Umar tangane. Lereni Yazid, iku pakanan opo. Terus buling-buling cilik. Ya kadang wong takok, wong sing fanatik ahli sunnah sing goblok iki kadang riyu. Kadang nyoal kenapa Sayyid Husain dan niru Sayyid Hasan. Pemerintahan diserahno Muawiyah. Itu zaman Sayyid Husain itu seorang Muawiyah. Muawiyah piye sahabat Pak. Zaman Sayyid Husain itu sing dilawan Yazid. Mboten sinten Muawiyah. Umum isih Muawiyah Sayyid Husain ya koyo Hasan. Ngono kok ora ero. Paham ya? Ngono. Lho nek paham tak balen iki penting banget. Ngawur senengane kok. Sayyid Husain ngelawan mergo presidennya saiki ora Muawiyah. Muawiyah ora apa. Sinten? Yazid. Paham ya? Yo beto ato Yazid be Muawiyah. Sama rasa kalau jenengan bela di kok bela di gak tak kok goblok ngono banget. Muawiyah iku sahabat, yipine Kanjeng Nabi, ya dulure umur apa Habibah. Katibu Rasulullah. Jadi sahabat hormat sekali sama Muhammad. Gak banyak pantangan ketika Sayyid Hasan menyerahkan pemerintahan ke sinten. Apalagi pidatonya Sayyid Hasan ngeper itu artinya kena loro-loro. Kemungkinan khilafah itu dua. Imam memang milik saya. Kalau betul indawah milik saya, ini saya maklumatkan, saya kasihkan ke Muawiyah. Wa imam memang yang paling berhak Muawiyah. Ya memang saya tidak berhak kata Sayyid Hasan. Itu juga mungkinnya riasa itu tidak nubuwah. Soalnya riasa memang warisnya Muawiyah. Dia Muawiyah wana Abi Sufyan presiden Mekah. Makanya dia bilang, toh ini urusan khilafah, urusan nubuwah, urusan wirosah. Nak wirosah itu nubuwah, sing duwe nurun nubuwah mungkin Sayyid Hasan. Paham ya? Maksudnya duwe wirosah akhlak nubuwah. Paham ya? Ya setelah Nabi karwan Nabi akhir zaman kemungkinan wirosah nubuwah kan wirosah nur nopo nubuwah. Kayak ulama warasatul anbiya kan gak marisi dadi nabi, repot. Jadi nabi doan duit proposal macam-macam, wah ya rusak kabeh dunya. Maksudnya warasatul anbiya ki marisi nabi ku apane. Ya ana kiai saiki mungkin marisi karek salate madhep mulo. Nak salam nganan sih. Astagfirullah. Marisi sawaro ini. Sak salate nganti mlebu sikile. Wes. Trawe milasi cukup. Wong trawe cukup bar pidato nek ulama warasatul anbiya. Sing marisi karek salate yo ya madhep kiblat. Salame wae nganan sih. Wis wae bangsa ngono-ngono. Jak jihad koyo nabi meriang.
Salat ganti ya. Dikile mlebu. Nabi lho maca Quran saayat wis geblek bumi Allah ora kuat. Umate maca 30 juz. Tenang ya. Saya jadul. Oh, no kuat maca 30 juz. Nabi ku nate ngomong Abdul bin Abbas maca Quran, bareng diwaca lagi faqih fa idza ji'na min kulli ummatin bisa ji'na fi ka'ala. Nabi mon panik faidan enau tadrifan. Ketika ana panik tersiksa sampai ana sahabat sing dudul aku. Lerene sing wacana wis. Sedih panik Nabi. Panik nganti nangis. Saya umat itu tenang. Kondian. Angel kondian. Ya tapi kabeh mati Nabi ora kabeh kaya kowe. Dia sebagian sifat Al-Quran Allah nazzala ahsanal hadits kitabam mutasyabihan mataniyan tasyairu min wujudil ladzina sya'in biro-biro kadare kadang-kadang yo taksyair. Kadang-kadang yo bab. Quran itu diturunno ku akan bergigit atine wong sing iman nganti kulite ku kaya jeruk kirut. Taksyair nganti ndredeg. Atine serang arah kuat pinten? Tolong pulang nopo. Tapi kira Nabi kudu kuat tak. Oh ada ibu kuat lagi Nabi tuh. Cara aku malah GR sing kuat. Ada engkek ra kuat. Lha kowe iku sapa ora kuat barang banget. Ya sing kuat wae. Tapi sing kuat ora usah sok suci piye-piye sing ditiru gak kuat. Barumane Kanjeng. Tapi sing ra kuat ya ora usah GR. Wis rapal ra kuat mah. Mencari Sayyidah Maimunah nganti aku ora mentol nak roh Nabi maca Quran di bulan Balena. Iki dilalar yurot di dua. Di bulan Baleni semalam. Nangis Nabi semua syur ini riwayat Maimunah. Kalau malam Nabi maca pintu atikum fa innahu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Nangis. Nuwangis kadang jedal mau ngendikan enten tok. Fa aku lu kama qala abdus saleh intu atikum fa innahu Nabi diceritani pangeran nasib umat ila yaumil qiyamah. Masuk sing ngapal Quran proposal, sing ngapal Quran dadi bisnis semuanya. Mulai sing gedhe ngapal Quran macam-macam. Ceritani kabeh. Akhirnya Nabi kan ra iso komentar kabeh umatku kabeh saku seraya ngambil sikap wis aku fa aku kama qala abdus saleh. Aku serang ngambil sikap, ora ngambil komentar terus saiki aku wis pokoke niru kama qala abdus saleh itu atikum fa inna mumpun Gusti kula boten daerah-daerah jenengan siksa kawulane jenengan. Nah dengan sepuro sing dihitung-hitungan jenengan sing dicek. Jadi ini cara saniki pun kula boten intervensi. Suwengi pulaan into adzibhum fa inna. Mane kados kula barang kon donga santri ilmune manfaat sing ngaji kula manfaat yo ora wani. Sing ora niatem sapa? Iso-iso pelarian hiburan macam-macam. Mako mau digono apa? Hiburan. Tapi kayak gedhe wong hiburan ngaji yo goblok. Kira-kira hiburane ora ning ndang hutan. Yo wis akhire yo. Pak aku lo gak makola abdus. Pak aku lo gak makola abdus. Untuk azibum fa inna wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Itu semua. Intinya ya rata 30 juz, paham? Pulang. Makanya cara mazhab Syafi'i sholat itu boleh baca surat berulang-ulang. Karena Nabi itu semalam hanya baca satu ayat diulang. Jadi kalau sholat maktubah ya normalnya kan kalau kita kan biasa beda surat yang di rakaat ula sama yang di rakaat tsaniyah. Biasanya kan kulhu bina atau inaka atau kul ya ayyuhal kafirun idza jaa nasrullah macam-macam. Karena sajane paket dua surat sama itu boleh. Masyhur ana sahabat rakaat ula ya kulhu, rakaat tsaniyah ya kulhu, salisa rabi'ah ya kulhu. Dulu biasa sahabat maca salisa rabi'ah, ini ra usum. Alhamdulillah tren itu sudah enggak ada. Sekarang kan yang kena surat itu hanya 2. Jarang sekarang baca nopo 3 sama nopo 4. Dulu ya biasa. Jadi alhamdulillah bukan biasa, bagus lah. Bongso diskon itu kan bagus. Rasa itu lah, rasa dilawan. Bongso diskon itu rasa nopo? Rasa dilawan. Paham ini atas sunnah al-ulama warasatul anbiya. Globalin. Akhirnya saya Husain ini sing dilingi dawe Nabi.
ora apik melegitimasi pemerintahan sing zalim. Piye-piye pemerintahan nak zalim dilegitimasi dadi entake barokah ibu. Mereka membiarkan pemerintahan zalim berarti ikut mengasisi kebatilan. Itu yang diyakini Said Hasan. Akhirnya beliau melawan sinten? Yazid. Hanya jadi simbol Said Hasan simbol perdamaian, Said Husain jadi simbol iqamatul haq. Yang perlu kamu catat, Said Husain itu tidak ngelawan Muawiyah. Jadi jangan kira Said Husain beda dengan Hasan. Said Hasan itu pemerintahnya masih Muawiyah. Sementara Said Husain sudah sinten? Yazid. Kadang-kadang ngomong bentur nongok Said Husain ra niru kakake lu piye wong ora diluntruk. Jadi saya itu dari dilawan Yazid. Ya istimewa Said Hasan mbek Muawiyah. Paham ya? Hukuman juga teman-teman, malah rusak Islam perkara niku. Guyonan teng sarang masyhur Mbah Mun betina guyon zada khusyuan zada apa? Jahlah zada khusyuk zada apa? Pintu. Karena niku dawur ya agama iku dikira-kira ngono. Lah kalau ngoten niku angsal istihad, termasuk sing dibolehkan dalam Islam napa? Istihad. Kalau temu-temu cerita, kalau berkali-kali istikharah tentang pengiran, masyhur sahabat semua itu istihad. Makanya ketika Sayyidina Umar, ini riwayat di Musnad Ahmad, ketika Sayyidina Umar mau meninggal, jelas sudah sepuh mau meninggal, Ibnu Umar itu matur, ya abadi, ya kalau manggil ya abadi ya bapakku, abadi, abi, abah itu sama. Gua bahasa Jawa yang abah-abah. Padahal abah nanti terjemah ya bapak bodoh. Ya kan abah kan bahasa Arab, nanti terjemah kan bapak. Juga di sekolah apa madrasah? Madrasah nanti terjemah. Sekolah. Juga di sampun bakdo, angel menang. Bakdo ya sampun. Mulane kok kena santri sampun bakdo, sampun tok bakdo. Repot. Sekolah apa, Jong? Sekolah madrasah. Besal terjemah. Tahu sekolah kan. Ditahu gitu. Wis bar Jong sampun. Paham ya, sampun. Terus Sayyid Hasan. Akhirnya Sayyid Husain daripada melegitimasi pemerintahan zalim niku ngelawan. Iki gue iling-ilingan tak barang zalim kudu diingkar. Iki gue iling-ilingan nak barang zalim kudu napa? Diingkar. Ane Nabi ngendikane ra ono pilihan man ra mungkaran paling wayu biasa. Nah ra iso samane pabilisan, sampai babi qalbi. Pokoke gue iling-ilingan nak barang mungkar kudu dilawan. Gue iling-ilingan meskipun ra sukses, pokoke gue iling. Dari ka ataful ada beliman bahwa dari ka yang ada saya ulama khilaf rujuk dari ka ning ndi ora ro. Nang kiai kan badali kau te mengkono engkar bil qalbi iku ataful iman ku iman paling lemah. Tapi saiki ora usum ulama saiki ora ono sing maknane ngono kok wis entek tren makna iku sebar. Tapi ki rasa melo-melo malah ngelu siramu paham gitu. Kalau sing dhisik-dhisik wae. Sayyidina Umar itu akhirnya istihad. Kata Ibnu Umar, orang-orang itu bilang, andaikan ro'i gonamin, wong angon wedusnya wake. Bariku terus ditinggal mati, terus ditinggal turu. Itu aro'ai tahu mudoi asyadi. Apa anda berpendapat bahwa dia wong sing nyiak-nyiak ana weduse? Jare Umar iya. Wa amru Muhammad a'zamu min ro'isati. Urusan umat Nabi luwih serius timbang urusan wedhus. Jenengan aja mati ninggal ganggang kudu wasiat man yastakhlif ba'da. Sapa sing dadi khalifah sause napa? Jenengan. Wis diprovokasi, dipakai analogi tadi. Apa jawab Umar enak? Jawab Umar, iya astakhlif faqad istakhlafa man huwa khairum minni. Wa illam astakhlif faqad la astakhlif man huwa khairum minni wa minni. Masyhur. Aku nak ngangkat khalifah. Aku anut wong sing luwih apik dibanding aku, yaiku anut Abu Bakar. Abu Bakar kabudut kan nunjuk Umar. Umar itu kan tunjukkan Abu Bakar. Tapi nak aku gak ngangkat khalifah, iku sing dilakoni man huwa khairum minni wa minni. Iku Kanjeng Nabi Muhammad itu gak nunjuk khalifah. Iku artinya kan istihad. Abu Bakar istihad kan Nabi itu tidak nunjuk khalifah, tapi Abu Bakar nunjuk khalifah. Era Umar balenah ning niru Nabi. Paham ya? Paham ya? Lah ngoten jenenge istihad.
Saiki wong bento-bento ora iso ngaji ra hafal hadis sithik-sithik kudu persis sunah. Persis sunah Rasul Abu Bakar Umar berarti bali lo kabeh ora persis. Ora ono sejarah Abu Bakar sampai kapundhut ibu wong kon imami ben persis-persisno zaman apa. Nabi ora ono. Sunah kok persis-persisan ora ono, agama iku rasa. Agama iku rasa gak maksiat ya anut Kanjeng. Sing mari ra anut di maksiat. Nanti mau makan-makan ngopi-ngopi ijek sunah Nabi. Karuan boten. Lho nggih kan sunah Nabi termasuk dahar kan? Nggih. Al-arad apa? Al-badal. Ma khuyira Rasulullah baina amra ini laqtara aisaruma malam yakun isma. Nabi itu tidak disuruh milih dua hal kecuali milih yang paling gampang, kecuali maksiat, kecuali dosa. Jadi adegan Nabi ditanya, ya Rasulullah kalau mau sholat isya itu makan dulu apa enggak? Nabi mesti milih makan dulu. Jadi kalau mau ngaji ngopi dulu apa enggak? Kira-kira jawaban Nabi yang ngopi dulu. Jadi memang masyhur tuh hadis. Idza wudiya al-asya wa qalatil isya faqad bimin asya. Kalau sudah ada isya kok kamu mau makan ya makan saja dulu. Iya toh gitu. Wis gamane biasa nek ngopi wis ngopi sik. Lho kula sering anggere tangi dalu anggere setengah sekawan, takoki bojo kula jarang sholat. Nggih mesti ngopi. Ngobrol tak mati, nak eling isi data aja tak buatan gimana? Mohon syukur ya maksudnya kan ya bodoh syukur kan ibadah. Kadang ngelali, bar ngopi terus kadang nulis. Biasanya Musnad Ahmad, nak sinau dari sana. Kadang lali tak terus no. Jadi ini boleh ilmu Abdul Bang Sholat terus no. Keterusan rasidon apa? Tahajud. Tapi kan ganjarannya sama, dijamin lebih baik. Ya. Paham itu terus mukunane kuno istihad iku wonten. Makanya ketika Nabi Umar, nak aku ngangkat khalifah, aku niru wong sing luwih apik dibanding aku. Rupane sinten? Abu Bakar. Nak orang ngangkat khalifah, aku niru wong sing luwih apik dibanding aku lan luwih apik dibanding Abu Bakar. Gini ku. Toh agama iki agamane pangeran. Wala yudai ahwa abadan. Agama iki ora bakal disia-sia. Oh kiai di kasus pirang-pirang. Agama yo mlaku. Kalau nanti pendidikan Bandung 3 bulan, ibu kiai ini tukang adol kuro-kuro, adol bulus. Ibu santri ini ya wakil. Kertahuan yang wisuda. Anak wedok ini biasa katokan cekak anggusot. Padahal dia perawan segede. Kiai ini adol bulus, anak wedok itu jarang ngaku pakaian Islam ini. Tak tanya, wong Bandung biasa tuh. Ya anak wedok gak jilbaban itu. Tapi ya baru kawan. Katanya saja agama wae pangeran. Kini keliru wae mlaku. Jadi lucunya santri ya yakin nah dalam hal ini kiai ini keliru. Tapi orang masalah tetap. Namanya agamane pangeran. Allah. Wis pangeran, macam agamane pangeran. Wong santri ini tenang tanya saya. Suatu saat di antara santri ada yang tahu kalau saya ini orang alim. Dulu udah tahu. Kalau kan meneliti, tanya. Pak, sekarang saya yakin ada ini orang alim, saya tanya. Madhab Syafi'i itu kan bulus itu kan haram. Tapi kenapa Pak Yai jualan bulus? Oke, gue santri elek. Bisnis kiai dia situ, Pak. Tidak kono. Iya, waduh. Nang dindi dipimpin wong keliru sithik-sithik ya mlaku. Pancen agamane pangeran. Wah, nggih pancen agamane apa? Pangeran. Wis wong bedino ngrasani kelakuan iki ya. Apa agama surut ki boten ya mlaku. Bar salat ning masjid bar ngrasani piye to ngene. Tapi ya makmum penak kok Islam. Arga agama iki ora bakal disia-sia pangeran. Ya sing jaga agama iki napa? Pangeran. Kami sing jaga Quran nggih pangeran. Wong kecewa be hafid telah tetep mlaku cak Quran. Entekno oleh bisnis ikra qiraati. Entekno oleh gawe wisuda entekno dhuwit. Wes wong gremeng lah tetep mlaku ya, gak iso dilawan agama iki iso dilawan. Tetep napa? Jalan. Ngrasani ini jalan agamane ngene napa? Jalan. Tak jamin. Mana ada kiai ibu ramah bos kesuwen. Aku lo gak mati ramah, gimana aku? Yakin agama gue pengiran nono ayo dikawal bareng ben wes semua apa? Wes apa? Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idznillah bi amri la yusawa yuqala. Ini kecuali masalah-masalah apa? Istihad. Walau annahu umpama sak temene wong akeh izdolam nalikane mendolimi sapa ngake anu besar. Ing awak dhewe ne lagi kita haku iki sebab oleh
ngangkat hukum sapa ngakeh ila tauhid maring tauhid. Wae tauhid itu hukum sing ora hukume Allah. Malah dari ekstremis dari pemerintah apa? Tauhid. Ketahui itu pokoknya bangsa ora anut pangeran jarine iku. Jarine to wis. Jauka iku teko sapa ngakeh ka ing sira ta ibina hale tobat. Iki sing sakniki ditulis teng pintu Raudhah ning tanggal Kiai Mansur terus ayat sing ditulis teng ngene atabatul bab dadi teng dhuwur pintu Raudhah iki ditulis ngene walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru wa wastaghfara lahum rasul la tafajatu wa tawabbar. Iki ayat favorit Said Muhammad. Said Muhammad tiap ngarang kitab tentang bab wasilah itu pasti mengutip ayat ini. Kon masyhur kan Qissatul Utbi al-Masyhurah itu. Ada orang sudah tabi'in sudah orang enggak menangi nabi, enggak menangi tabi'in bahkan. Dia datang ke makamnya Nabi terus dia membaca satu syair. Di antara doanya itu ya Allah qad amartana engkau memerintahkan saya datang ke Nabi engkau dan engkau berjanji walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru wa wastaghfara lahum rasul la wajadu wa tawaffa. Sekarang saya sudah datang ke Rasulullah, makanya saya minta diampuni dosa saya. Terus si Utbi tadi pulang terus ada sahabat itu, ada wali lah, ada wali mimpi ketemu Rasulullah bilang ke Utbi, saya istighfarkan ke Allah dan bilang ke dia bahwa dosanya dia sudah diampuni. Ini jauka astaghfirullah wa astaghfirullah Rasulullah jatuh atau. Tapi kayak ngarang wasilah niku ya aja nemen-nemen. Meskipun Said Muhammad benar dan saya percaya benar tapi aja nemen. Piye-piye wong melarat itu ora iso jauka. Mergo ora iso sowan nek Kanjeng Nabi. Lan kula angen nerangno iki mriyang. Di satu sisi bangga wasilahe, di sisi yang lain sakake sing ora kelar. Sowan. Lah ya repot to. Lah iku repote aku terangno tenanan kok korbane. Jauka, aku ya rakam. Selam yaji. Wa antum la tajiun. Soalnya agama wis pokoke diulang bar mulai. Itu mulai ngopi wis. Ora sampe jero-jerono kowe iku ora iso jauka. Milih di. Yo ora disepurane Nabi ora usah ngenteni jauh kas muga-muga disepuro ngono. Bener ulama-ulama sing wa yafiru maduna dzalika limai mayasa ora usah istighfar ya ora usah pokok mai pokoke mayasa. Muga-muga mlebu napa? Mayasa. Jadi ayat iki dari segi kita bangga. Piye wae Nabi iku babul atom. Kula ki malam napa ya? Malam Jumat iki kula ditamoni Sayyid Maulad Gawilah. Guyon mbek kula, beliau orang alim cerita sama saya. Gus, kenapa tawassul itu menurut orang Wahabi kok dianggap syirik? Terus saya cerita, memang kelirunya orang Wahabi itu kan baca misalnya atawassalu bin Nabi atau yang masyhur ya pakai burda itu ya Rabbi bil Mustafa itu kan ingat bil Mustafa itu bi khalqi. Jadi kalau orang Wahabi itu cara berpikir jadi mindset ya. Kalau Muhammad disebut itu ya khalquhu, makhluknya, sehingga dia menganggap ini tasrek baina wa baina khalqi. Paham ya? Wah berdua. Wong eling Nabi kok eling sisi khalqi ini. Nah, sementara kita ahli sunnah pikirannya ahli sunnah sing kaya kita gitu. Wahabi lah yang aku ahli sunnah. Pikirannya kita nyebut Nabi ku babihil azam. Paham ya maksudnya? Paham. Jadi kita misalnya atawassalu ilaika bin nabi bi babika kan paham ya? Paham sih kalau maksud. Artinya wong kita, wong ahli sunnah nyebut nabi ku nyebut babul azam. Ya Allah, saya tawassul dengan pintu yang kau ciptakan yaitu Muhammad. Wahabi gak nyebut Muhammad ya khalqu. Jadi terus nganggep wong makhluk kok disejajarno kok. Lah kita ora nyebut nabi ya babu, memang pintunya pintu masuk. Paham kalau maksudnya? Mengenai kalau dia nyaman, kalau wong alim lagi biasa tawasul dia nyaman mawon. Ambek nabi, ambek ulama, pokoknya sing pantas-pantas jadi pintu lah. Paham ya? Pantas. Sing ora pantas anane dadi jurang pemisah. Kok berdua sing seneng duwe iku. Wah, iku anake jurang apa?
pemisah ora pintu belas. Utawa wong zuhud sing ngalang-alang Islam maju. Bisa melarat bareng. Ora saja wis akeh jumlahe, Pak. Biasa mawon. Itu masalahnya di situ. Makanya ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana sampai di orang Wahabi yang alim-alim itu sampai kebingungan. Nurani mereka ingin tawasul sampai ada juga saya pernah ketemu anak percaya tawasul tapi ditakwil ya Rabbi bil Mustafa bi mahabbatil Mustafa. Karena mereka itu anti zat kadang terlalu fanatik hadis sahih. Di hadis sahih itu yang ada kan almarhum aman ahabba sehingga mereka senangnya itu kalau amal soleh bukan zatnya sehingga mereka mentakwil ya Rabbi bihubil Mustafa bukan paham ya buatan paham ya maksudnya ya apapun itu lumayan lah soal tobatnya ya mending ngono semoga sementing orang anti apa nah kemudian Sayyid Muhammad menjelaskan secara hujjah secara argumentasi itu masuk akal sekali beliau ngendikan Nabi itu punya dua ciri khas orang kafir itu menganggap Nabi in hadza illa basyarum mislukum. Ini semua Nabi pasti seperti manusia seperti kita persis. In antum illa basyarum misluna kalau dalam cerita Yasin. Sehingga kalau kamu menganggap Nabi persis seperti manusia biasa itu persis anggapan yang kafir. Paham ya? Itu hebat. Ya Sayyid Muhammad ngendika, nak kowe mau sesekno Nabi terus koyo umume makhluk, kowe iku ciri utama wong kafir nganggep Nabi in antum illa basyarum misluna misalnya. Paham ya? Ciri utama wong kafir nganggep Nabi itu persis seperti kita. Paham ya? Tapi nak kowe over kok koyo wong Nasr. Iku sampai derajatnya Nabi diangkat kados kuwi. Lah kita ahli sunnah ada Sayyid Muhammad ya bina rumah. Ya ora nganti ngangkat koyo pangeran tapi ojo nganti koyo mislukum piye sing ngomong mislukum iku wong kafir. Tapi rasa kok pahami Sayyid Muhammad dari Wahabi kafir mboten niku aku terbang bronto ngawur ya ora ono ngono-ngononan. Pe ben ro, maksudnya nak darani ya padha lah. Wong PKI, ciri khas PKI darani kiai ya menungso biasa doyan duit, doyan wedoan. Nek koyo ngeri to wong kok disifati kok dipadakno kiai padha wae doyan duit, doyan wedoan. Tapi kowe nyifati kiai berlebihan kaya wong Jawa Timur nganti meh kaya maksum lho. Wah ya repot sing maksum mok nabi tok. Paham ya? Nggih. Mari nek disudoni wong kudu syukur, piye-piye khasir nabi, khasir ora nabi kok malah tersinggung. Biasa. Tapi nek ada manusia biasa kudu tersinggung nyak wong. Kabeh jadi aku wong biasa. Kudu ngamuk, wajib ngamuk cara kula. Kudu dipertahanno. Ambil kehormatan berapa? Lah sapa sing pertahanan agak kita dhewe, Pak. Lah ya itu hebatnya Sayyid Muhammad. Ciri khas wong kafir nganggep Nabi basyarum muslim. Kalau misal terserah kita oke. Nggih. Paham ya? Lah ya artinya iku cara kula bener Sayyid Muhammad. Kok terus tiap nyebut Nabi kok terus dianggap bainallah wa bainal khalqi padahal kita nyebut Nabi pikirannya natawassalu bin Nabi bi babi kan. Gapane setiap kata natawassalu bi Muhammad bi babi. Natawassalu bin Nabi bi babi ta'ala maksudnya pintunya Allah Ta'ala. Cara pikirannya mereka muni bin Nabi bi khalqi lho ya kasus kan. Paham sih kalau begitu. Jadi kasus kan nanti sebelum khalqi kan. Kemilanti. Nah ya makanya terus Sayyid Muhammad gak lupa mengutip Dakmat Da'adun Nasoro. Makanya Burda itu yang legenda bin ahli ilmi makalah itu. Dakmat Da'adun Nasoro fi nabihi wa hum bima syi'tamat khanfihi wa tahji sementing Dakmat Da'adun Nasoro tinggalkan tradisi orang Nasrani. Jadi Burda itu orang alim ketika mau muji-muji Nabi, etika dasarnya adalah Dakmat Da'adun Nasoro, tinggalkan tradisi Nasrani. Yaitu Nasrani kan terus munggahno Nabi nganti sekoyo pangeran. Makanya jadi Burda Mata. Mane nak burdane jaman wal habibu. Etika ilmune kudu dijogo dak madadun nasar fi nabi. Tidak ninggalo sira mak ing perkara idadun nasara fi nabi. Iku etika dasar. Dadi madus menjadi halal syarat dak madadun. Ora nganggep sing aran beda jeneng ngalim tenan. Kondiang tenan. Ya, tapi saiki wong ora peduli ngalime, kok nek diombe mandi ngono.
Kasus ngono wis kasus. Segala Yasin wis ilmiah, mayuhil idzam wa yarami. Yasin cerita pokoke kulur ya lagi ansaha awal. Wong sing alim tenan ngerti awal amaro iku kata kunci. Leung gawe sing ora ana wae iso apa meneh trimo balik. Mestine kan ilmiah sekali. Tapi saiki sopo anggere wong mati nopo Yasin. Yasin wis cara prokes lah prokes. Jadi ini gak mlebu ranah ilmiah. Nek dulu wong ape mati wae ranah kematian. Wah, ada. Wadal ulama ku kagum tenan ya Yasin. Wong falak kagum lasam suyam bahilah antikal qamar wala laili satikun. Kok ngerti tahun Komaria mesti nyelip Samsia. Mergo Komaria ku rata-rata nyelip Samsia per tahun sekitar 10 hari 11 hari. Lane lasam suyam bahilah antikal qamar gak mungkin Samsia kok nyelip Komaria. Sing ngono Komaria nyelip Samsia. Dadi wong alim falak neliti ayat itu. Ya, tapi kena Yasin zaman akhir ya mati juga kan habis kena ngono habis aku lo sing dereng habis mulane dongakno awet kabeh-kabeh kok habis lan kula nggih apal burda tapi ora kaya apale wong terus dienggo jamiah mboten tapi kayak gedhe malah ben wis ra jamiah ya ora paham. Tapi Nabi Jan pinter tenan. Kalau kagum ketika Nabi melarat itu. Nabi ketika melarat itu kan ditawani Gunung Uhud, sanggupnya Gunung Uhud karena kono rano Semeru kan. Rano Semeru, rano Merapi kan gelem-gelem Uhud. Nah, itu kan ditawani gunung-gunung kawasan beriku mereka siap jadi emas. Sesuai Gunung Uhud berjabat lagi kubes pokoknya orang Semeru pokoknya itu. Ketika ditawani itu Nabi sangat butuh pasti. Karena beliau sedang tidak punya uang untuk butuh berjuang. Tapi Nabi tetap tidak mau. Wa aqtadat zuhdahu fiha daruratuhu inna darurata la ta'du alal islam. Meskipun Nabi itu sangat darurat itu enggak akan tergoda uang. Itu beda dengan umatnya. Itu tidak nunggu darurat. Umatnya butuh duit enggak nunggu. Oh, rasa darurat itu oke lah. Apa meneh darurat malah terus tubihul apa? Wa aqtadat zuhdahu fiha daruratuhu inna darurata la ta'du alal islam. Alasan darurat itu tidak akan sanggup membuat orang maksum itu terlena untuk seneng uang. Wa kaifatat ila dunya daruratu man laula lam takhrujid dunya minal adam. Wa kaifatat bagaimana mungkin darurat seneng duit itu bisa merovokasi Nabi untuk seneng dunia. Toh dunia itu mau merano Nabi lam takhruj minal adam. Dunia itu gak akan keluar dari sifat apa? Adam. Jadi kamane ngeten, misalnya Nabi dirayu Gunung Uhud. Ya Rasulullah kalau engkau tidak punya uang, aku siap jadi emas. Terus Nabi butuh sama Uhud untuk menjadi emas. Itu menjadi aneh dalam kasta orang maksum, dalam peringkat orang maksum. Bagaimana mungkin semua emas yang diciptakan untuk Nabi, kemudian Nabi yang butuh emas? Wa kaifatut ila dunya daruratu man laula lam takhrujid dunya. Bagaimana mungkin Nabi dianggap butuh emas atau butuh dunia atau dunia ini diciptakan untuk Nabi? Kalau enggak ada Nabi, dunia ini tidak bisa diciptakan. Maka Nabi apa yang menang? Artinya mau Uhud ngomong ngono sudah bukti mahabbah, tapi Nabi baiknya memang ya tidak nerima. Artinya Uhud ngomong ngono sudah bukti mahabbah, tapi tidak bisa darurat ini menjadikan Nabi senang Uhud atau senang duit. Malah dari berita wakil fatat uilat dunya daruratuman laula lam takhrujid dunya minal adam. Jadi Nabi biasa. Sekondang itu jelas yang orang wong alim. Wah, nak ngelem Quran malah sundelah. Jadi napa niku mulai ngelem Quran sing kula sering waca nak badhe salat niki. Apa atfa taharraladu min wiridihas siam. Ayatu haqqin minar rahmani muhdatsatun qadimatun sifatul mausufi bil tidak. Terus kemudian intas tuha khifatan min harrinari ladu atfa taharraladu min wiridihas siam. Iki Nabi dituruni Quran ayatun muhkamah. Intas tuha khifatan min harrinari ladu. Nah ayatnya Allah mbok waca mergo kowe wedi neraka lado atfa taharrara wis padha karo iso mateni panas ya ben. Anake wani maca Quran kudune wani mateni geni neraka. Sampai ngono. Intas tuha khifatan bin harinari lado atfa taharrara wis ya. Kodang tenan.
Ya tapi asale kira paham kan? Nggih. Paham kan maca makan. Nggih. Ora nanam mitos kok rezeki di Jember bar. Ya. Apa-apa. Orang ngono iku awale beda dikarang ora ngono. Awale. Saiki nasibe ngono awale. Awale iku dikarang ra ngono iku. Saiki nasibe ngono. Kalak. Ayatul haqqin minar rahmani muhdatsatun qadimatun sifatul mausufi bil. Dadi nek nyifati persis ahli sunnah, Quran ku ayat sing mukama, sing qadimah. Paham? Nek ngelem Quran nggih ngoten. Misale ngelem ale teng Nabi lam yang takhinna bima ta'yat uqulubi. Khirson alina falam nartab walam nahi. Nabi itu orang yang enggak pernah menguji kita dengan sesuatu yang akal kita tidak sampai. Lam yang takhinna. Kalau kata imtihan, tidak pernah uji kita bima ta'yal qulubi dengan sesuatu yang memberatkan akal. Jadi orang Nabi ngongkon wae zuhud teman-teman nganti ra di duit, Nabi beres sowo ra di blas berat. Mulane Nabi malah motivasi wong kon dagang, wis kaya dagang. Mergo tik saru asari rezeki, 99 rezeki ning ngopo? Dagang. Sampe Nabi ngendikan api-api mergawe iku dagang. Sampai apa sedekah ning anak putu ning mergo Nabi tetap memotivasi orang kon sedekah ning anak bojone kon napa dagang Quran ya dawa halal wa bi wa harman lan kula wong itu dari rekod iki kok lho sing ra oleh la tak kulo amalakum bainakum bil batil sing ra oleh ngakaline lha nek wa halal wa bi jelas to nek be ora masalah to ki. Nunggu, mereka lam jam takhinna bima ta'yal ukun di firson alina. Mereka Nabi kepinginnya kabeh wong nomor Islam, falam nartab, falam nabi. Itu normal. Tapi ayat sing miyah tuntas kabeh. Kare ayat wal ladzi turjana kok syafaat dulu kare. Kan gak fair kan? Wong iso arep-arep syafaate Nabi, ku nek wis nyifati Nabi, iku lagi kesemsem tenan arep-arep syafaate napa? Ora kesel ora apa dicucuk arep-arep apa? Ya apik nek dibanding ora ya. Tapi terlalu ya iya. Dari padahal ning Buddha kondang tenan. Lho kan beliau pertama kan memang beliau mantan penyanyi lah, mantan jurnalis Rosani, mantan peneliti. Sehingga dia jarang sholat, ya jarang itu, jarang orang rapati bener lah terus. Makanya terus beliau mulai muji Nabi dolam tu sunnataman ahya dolama ila anistakat qadamau durunu warami wasyadda min sahubin ahsa'ahu wa tawa akal hisyarati kahsan mutrofalati itu. Dia mulai saurip-uripku dolimi sunai wong. Sing wis karuan dekne bersih di sepuro wae murid-murid bengi nganti sikile mentok. Ahya dolama ila anistakat qadamau durru. Nganti dlamane wadul mergo saiki wis warim-warim napa mlentok. Sampai akhirnya beliau mulai dolam ku sunnataman ahya dolama. Akhirnya dene mulai cerita masa lalu ini nak dikandani wong tuwa. Tapi sing lucu nak ngomong setan, aku lucu. Artinya dene kan beliau mungkin pernah ya agak akrab gitu atau berkawan dengan setan. Di masa lalu yang jelas. Yo nak ngenyak setan itu apik. Jadi napa jenenge? Kowe nak setan muni nasihati kowe fatahimi. Perkarane kudu mbok curigai. Senajan to setan niku muni ngandani kowe, tapi kudu apa? Mbok curigai. Mergo dene cerita apa jenenge? Nasihat Syekh min Harami. Mergo aku iku dhisik mengabaikan nasihate wong napa? Sepuh-sepuh. Nah, sing ngrusak donya ku loro, sifat nom ambek napa? Sifat nom ambek napa? Setan, nggih. Napa? Sifat nom ambek setan. Wa in huma mahadu kan safat tahimi. Wa in huma lamun ta setan mbek hawa nafsu ngan ngandani kuwe fatahimi. Perkarane wis mesti ra bener wa in huma mahadu kan wa khalifin nafsa wasyaitona wa'sihima. Kowe kudu nglawan setan mbek nafsumu, sifat nom maksudnya. Wa in huma umpama to setan lan nafsu mahado kan sama mahado ngata mahdud. Nak sawangane dua makhluk iki sawangane ngandani kuwe fatahimi. Kudu mbok curigai. Jadi pentingnya kitab dikarang wong di mantan itu ono pinter ya maksudnya. Tapi ilmiah iki tumbang kabeh, tak jamin tumbang kabeh. Sekali baru kaya wong kare. Tombo.
Wa ta'ala kalam Nabi Muhammad sebutkan faqon nabi kholqin wa fi khuluqi wa lam yudanu fi ilmin wala karamin wa kullu ummi rasulillahi mutamisun warfan al far'arasfa minat dia. Kabeh nabi ku kalah dengan Nabi Muhammad. Paling nabi mu tak sak cipratan, nabi-nabi liyane mu tak sak cipratane ciduk. Waduh. Warfan minal far'arasfa minat dia. Wa waqifuna ladaihi inda haddihi min nuqtatil ilmi aw min saklatil hikam. Wis nabi-nabi wis mandeg derajate sudah kono ora iso ndekati derajate Nabi sinten Muhammad. Kodang tenan. Lho soal ngelem Nabi Muhammad kodang tenan. Jos tenan. Ya tapi nasibnya sudah enggak seperti. Mungkin nek sing arep berkah perso ngaji iki wah lumayan sing urip-urip. Lumayan ya, tak jamin pada jam ini napa? Siapa aja. Nasibnya napa? Lah itu utbi di ngoten pas sowan Nabi ngendikan ya Allah jenengan ngutus kula sowan teng Nabi jenengan lan jenengan janji sing sowan teng Nabi jenengan fastaghfar wa wastaghfar lan rasul. Lah iki bukti wong engkar Nabi Muhammad wong istighfar sing mesti di sepuro kowe njaluk istighfar ning Allah lan Nabi yo njalukno istighfar ning kowe. Lha yo wong-wong njalukno sepuro ning Allah wastaghfar lahum rasul wa rafa. Lan rasul yo njalukno sepuro. Jadi wong kok ngabekno Nabi piye? Wong syarat sae di sepuro mesti iku nek kowe njaluk sepuro plus Nabi yo njalukno sepuro. Lah yo wastaghfaru wa wastaghfaru lahum rasuluh. Iku mesti lawajatu wa tawakal. Ulun yo maca ayat iki dhisik mriki. Iku nek sing ra kelar kaji, ra kelar umroh pipis. Yakin jago tau mriyang tenan. Mulane sampean kudu syukur kok. Pas kula mriyang tak salate tenan. Tak salate walase kula niku untuk alamat kan maca kitab-kitab mazhab Syadziliyah. Kula waca tenan. Nggih kula gadah kitab. Ya paham. Kalau nak gadah tok kowe tuku iso. Coba. Nah, cara mazhab Abdul Hasan As-Sadzili itu begitu beliau. Dan kalian umatnya yakin saja Nabi setiap saat mintakan ampun Anda. Ora kudu kowe mara Mekah. Mergo Nabi kena khitab wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Piye kowe iku kadung dijalur sepuro Nabi. Iku kudu sepuro pengiran kadung dijalur sepuro Nabi. Mergo Nabi kena khitab wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Nah, syaratnya ke dijalur sepuro kudu dadi wong mukmin. Syaratnya dadi wong mukmin nglafatno la ilaha illallah. Mulane Jadi fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik. Biadil kalimat. Cara tafsir Hasan As-Sadzili. Jadi kalau baleni malih. Fa'lam mongko ngerti sira annahu la ilaha illallah. Kamu yang penting ngerti nak la ilaha illallah. Terus wastaghfir li dzambika biadil kalimat. Jadi Nabi itu berhak njalukno sepuro kowe nak kalimat iku sah ning atimu. Nah, mergo syarat sae ana istighfar sakwise wong iku mukmin. Paham ya? Mulane cara Abdul Hasan As-Sadzali nak ngurun ayat iku fa'lam annahu la ilaha illallah. Nak wis ngerti wastaghfir li dzambika biadil kalimat. Jadi syarat saya istighfar sakwise wong wis nglafatno la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Lagi wastaghfir li dzambika. Nak wong gak nglafatno la ilaha illallah mbok kaya apa apike ora sah di istighfar. Kok pinter wong jeneng wali itu. Nah wali nafsir beda be ulama mufassir. Ulama mufassir kan ana mutlak muqayyad ngelu model niku metodene bulet tuh. Nah ana mutlak ditakhir, nah ana mujmal di apa kok bulet ta teorine. Ana am sing maksus, ana sing ambakin ala umumihi. Dadi ora wis meriah. Nah wong mereka ora ngono-ngononan. Wah aku isih eling makale Abdul Hasan As-Sadzili. Jadi beliau ngendikan fangdur kaifa qala Allah taala wastaghfir dzambika apa fa'lam annahu la ilaha illallah. Fastaghfirillah bihadil kalimat. Jadi kalimat iki sing mari ndadekno kowe sah entuk istighfar Rasulullah. Ora kowe dhewe lho sing istighfar. Wis kowe ra istighfar lah. Dengan sendiri nak kowe maca kalimat iku dengan sendiri entuk istighfar Rasulullah. Paham ya? Nggih. Syukur-syukur ke istighfar sih. Maksudnya ke ayat itu kan gak bakas ke istighfar tau orang kan? Tengah ayat itu loh, sebenarnya kok bantah. Saya kok paham, gue anti istighfar dia semua. Maksudnya ayat itu orang bakas gue istighfar tau orang dibakas tuh. Fa'lam annahu la ilaha wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Mulane ketika Nabi wong sing paling berhak untuk syafaatku ya wong sing nglafadzno la ilaha illallah. Mergo syaraté istighfar Nabi iku fa'lam annahu la ilaha illallah.
Terus Abu Hasan Hadarin terus fatwane. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu buka sing wa kunu ma'asodiqin. Ora kok minasodiqin. Dadi wong kudu ndek ma'iyah. Ma'iyahe mek sapa? Ambek sodiq. Dadi wong nek ora iso sodiqin dhewe mergo ngono ya. Dadi wong ora iso ora kumpul wong liya. Dadi nek ana wong balik ning wasilah ana wong kok anti wasilah goblok-gobloke wong ora iso dhewe an kudu maaf, paham ya? Nggih. Lah misalnya kowe ora ono registrasine ning akhirat. Mulane mungkar nakir ora iso misale nyebut bapakmu. Bapakmu sapa jenenge? Naryo. Bapakmu sapa jenenge Dul Jamil itu ora populer, nama-nama iku ora populer, rugi mbok sebut ning pas. Amane enak takoki mungkar nakir man Abu Ibrahim. Meriang kan mungkar nakir. Piye-piye nama napa? Populer. Akreditasinya napa? Jelas. Amane mayit pertama disebut alamillati rasulika. Bismillah wa alamillati rasulillah. Wes nama itu populer. Sapa sing ora kenal Nabi Muhammad? Wes millati rasulillah kok mungkar nakir keteror. Millati napa? Wes keren. Kodang kok tak warai. Aku jo ngalim ngerti hitung-hitungan. Wah iki gertahan maksudnya. Lumayan bagus, mang nama-nama ini populer kan. Di alam langit pun populer. Jadi ini mulane sing ragus ora usah susah kan wong nyebut bapak itu tenang iki. Jadi cek kuwi anake sapa tetep sing disebut itu Ibrahim. Nah, malaikat kan orang Arab bodoni lho. Sedih kali. Wah, rohku kok aneh nario. Wah, lagi-lagi lah sabar, Pak. Malaikat mesti wedi mek konstitusi langit. Mungkin nek sing jago Ibrahim kon bener kok. Wa wajah itu billahi haqqo jihadi wajtabakum ma ja'ala alaikum fid-din min haraj millata abikum Ibrahim. Jadi betul. Mulane wong ora seneng Islam keliru-keliru wong. Wong kene kok anak putune Karmen karo kan kok iso ujug-ujug. Kon ngaku anak turune Ibrahim. Ora ono naryo, ora ono macam-macam. Entek cerita bapak mbahmu. Wah, kudu semek sing ragus-gus kudu semek. Masa depan cerah banget. Mulane mulai saiki dilatih. Meka masoleta ala sayyidina Nabi. Kon nama paling populer nanti di alam ada itu dua nabi, Nabi Muhammad dan Isa. Karena Nabi Nuh kita beda mazhab, tukang masuk tol kita enggak. Ada banyak masalah. Yang kan masyhur itu. Kenapa Nabi Muhammad telah dikongkon atau Nabi Nuh? Karena Nabi Nuh total mati maksiat pasutno biru, pasutno tuntas loh. Habis proposal pasutno. Tuntas yakin ya tuntas. Kukut. Oh kukut. Nabi Ibrahim kan enak. Paman tabi'ani fa innahu minni. Paman asoli fa innaka ghafur. Enak sudah. Nah, ono iki gayane do anut Nabi Nuh. Antri beling sikit kowe iku ora nabimu paham ya. Nabine kita Nabi Muhammad ora ngene iku. Main pukul ora ngene iku. Paham ya ora oleh. Nak cara kula ora hafal Quran. Kowe ora hafal Quran mbah sapa tak uni-unimu. Paham ya sampean ben iku. Mulane kula niku nganggep ya, sak alim-alime mufassir sing nganggo ilmu usul tafsir. Tetap alim wong usul. Meskipun ya ilmunya tidak bisa ditebak. Kata Abdul Hasan As-Sadili kan, beliau tidak terkenal pakar usul fikih, ngarang jamul jamek kan buatan. Tidak bisa mungkin beliau ngarang di bidangnya. Tapi kalau nulis tafsir itu, kalau spontan fatwa tafsir itu masuk akal ya. Dia biasanya membaca ayat itu sekian ini. Nah, itu kan, ya itu baca ayat sekian misalnya. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir dzambika bi hadhil kalimat. Fa inna syartal istighfar an takunu mustaghfirin. Bagi jawab Waqala ta'ala wa kun wasadiqin la takun wahdaniyan wa kun ma'al jamaah talzam jama'atan. Oh, beliau ngendikan itu terus setelah ngendikan terus menyetir saat ayat. Ya terus begitu. Nah, perawi terbanyak itu yang ngarang hikam itu. Beliau itu putu murid. Ya, terus Ibnu Athaillah Sakandari itu putu murid kalian sini. Abu Hasan Al-Asy'ari. Makanya hikam cerminan Sadiliyah ya hikam. Karena beliau itu pengagum bagunya. Terus Abu Abbas Al-Marsi Al-Mursi untuk maca Al-Marsi ini muridnya Abu Hasan itu Asy'ari karena beliau udah ngarang kitab terus hafalannya yang paling banyak nulis itu ya itu Ibnu Athaillah Sakandari. Akila
kecilnya Ibnu Atok itu menangi, tapi saya yakin enggak ya. Menangi pun mungkin enggak paham. Jadi kalau gak ada silsilah, kalau kan gak ada silsilah, kami gak ada silsilah Toreko Nabi Saidiliyah. Jadi kalau betul mursyid, tapi saya sangat-sangat Saidiliyah. Kalau dalam bermadzhab itu sangat-sangat Saidiliyah. Dulu kita Pak namun sering cerita pengagum Saidiliyah. Tapi itu jadi motivasi saya nyari yang terkait dengan Abdul Hasan apa? Asy'ari. Mungkin termasuk kiai muda paling gadah makalah banyak tentang Abdul Hasan Asy'ari itu saya. Tapi ya saya menerangkan pas kepengen saja. Pas kepengen tak terang. Kalau enggak ya enggak. Karena kalau orang minta terus pikirannya itu gandeng terus warga model oportunis ya. Ngajine ra gelem, nurut ra gelem langsung pakete mlebu apa? Parah. Akad khusus. Kan niru ilmiah isih. Belum enggak kan. Faklam se, jadi wong kudu ngerti duduk perkarane nak annahu la ilaha illallah. Swarga iku gampang, penting ilmu iku urip se, paham nggih? Mergo perintah Allah pertama iku napa? Faklam. Ilmune ra jalan tapi kepengine swarga. Buanter. Iki mergo durung ben badi kaya ngono. Wah, dua tenan iki. Paham nggih dadi wastaghfara lahumur rasul tak jamin nggih ora kudu sowan nggih mulai iki bela sampean ora matur nuwun mergo jauh kan artine sowan sing ra kelar umroh haji kan taqabbal mu'min lah yo jauh ka saiki ora kudu sowan nggih cukup berekno sunah nabi palam mau e dawuh dalili terus kowe yakin nabi nate kena khitab wastaghfir di dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Dan mau tahu sing diantar. Jadi kudu yakin nak uripe kita wis didawuhno Kanjeng. Nah, itu masyhur. Teng ulama-ulama masyhur. Ihya itu berapa kali ngutip hadis itu yang ini benar apa? Hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Amma hayati fali asunna lakum as-sunan. Aku urip ya apik kanggo kowe, kok aku nek wis mati wis kapundhut ya apik kanggo kowe dawuh Nabi. Nah aku isih urip, anggap ae aku marai kowe sunnah. Jadi aku mari carane iki salat, carane zakat. Nabi mari carane zakat lho ya. Ora mari carane nampa zakat lho. Senengane kok mbok takwil. Nabi mari zakat atau mari carane nampa zakat? Mari zakat, alhamdulillah. Iya, ben wong duwe selera, urip ku duwe selera. Artinya iso zakat kan bisa nisab. Saat nisab tahu tak itu aku 26 itu. Iya. Serada urip ya. Nggih. Cara sidang madrasah gak ngantur. Kalau Nabi marahi carane zakat. Carane nopo kok ora diwarai, iso dhewe. Pinter ngilah bareng. Oh iya. Kiai-kiai wis sugih gak zakat gelem, jare wal amilin. Naga ngono jare wal ghorimin. Bangsa nopo cek pintere. Bareng wae zakat malah maca fikih. La yamnaul faqra maskanuhu wa markabu. Malah ra tau zakat. Mergo atete ora menghalangi sifat apa fikir. Ya Allah, medhit kok didalil. Ayo medhit apa? Ada dalil. Padune mau zakat lho jare jenengan sugih jare la yamnaul faqra maskanuhu wa markabu. Ora cocok lho fikih ini ora. Transfer tetap bedas gitu. Ya men ora nentang walet. Nah aku ya ben urusan dhewe. Aku urusan gue pangeran sampai. Jadi khasnya wali itu kalau nafsirkan Quran itu begitu. Jadi memang Quran itu hebat. Jadi beliau Quran itu jarang ngendikan kalau Nabi kan bagaimanapun beliau itu manusia. Karena yang dijelaskan manusia dengan bahasa manusia, ngendikannya detail. Misalnya alaikum bisawatil azam wa man sadda finnar lamzam jama'atal muslimin wa imamah. Kamu harus ikut orang banyak, kamu enggak boleh hidup sendiri. Tapi kalau ketika Al-Qur'an menyindir wa kunu fasodiqin, kamu harus ada ma'anya, hidup itu harus sama ma'anya. Karena kalau kamu tidak ikut ma'a itu kan kafir kan. Misalnya kayak makmum Kanjeng Nabi. Tetap pengumuman yang langit mengenai tok ora disebut sithik-sithik Ki Mansur Ki Afif gak gitu. Allah kan mau ngendikan ngene tok. Malaikat Jibril, malaikat Raqib Atid, tukang nulis misalnya. Salat yang dipimpin kekasih itu tompo. Terus mlebu kabeh, otomatis. Iya, pokoknya. Ya, gak usah registrasi kan. Wis meyakinkan. Ya ono malaikat sing hasud sithik-sithik. Tapi wonten
Gusti sing tiang derek ngaji niate ora ngaji, golek kancane. Kan ono tuh malaikat. Kan ono sing malaikat sing protes kan ketika majelis taklim begini ngendikane pangeran kan iku majelis sing tak lindungi mbek rahmatku ngene. Tapi wonten tiang sing mriku ora niat. Allah jawab hum al jalis la yasqobihim jalisun. Hum al qaumu la yasqobihim jalisun. Pokoknya kelompok ngaji itu kelompok sing wong sing baturi lugu ora melok cilaka. Wis ora usah protes, ben go. Niate dhewe ora usah protes. Hum alqaum la yasqobihim jalisun. Wes bonek-bonek lebet. Nah, itu kan maksud. Nah, sehingga ma'iyah itu Quran nyebut ma'asadiqin. Kamu harus ikut. Karena kalau min itu kastanya lebih tinggi gimana? Kan min itu baru kita bagian dari itu. Nah, kalau itu kan kitanya bersifat seperti itu. Itu nabi-nabi. Makanya nabi-nabi berani bilang kayak Nabi Musa satajiduni insyaallah minasolihin minasofirin. Kalau nabi berani, kata Nabi Syuaib, kamu akan mendapati saya orang yang menepati janji. Kata Nabi Musa, ya kamu akan nemui saya sebagai orang yang sabar berani. Tapi dari bahasa Azali nak kue-kue muni maaf wae, pokoknya gabung ora dadi ora perlu malah disifat tapi malah apa? Gabung. Dadi gabung. Ada bener Pak Khalil Bangkalan kenalkin dengan kesel. Ya sih yo takut malaikat muni ngenteni ketua rombongan ya. Alhamdulillah itu dia kajian dari Gus Baha. Semoga bermanfaat dan kita mendapatkan barokahnya, amin. Dan sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.